Sofa di sana Marwah. Ini cinta. Di situ ada masyarakat di situ ada. Cuma dicek nanti, ada lampu, enggak dicek nanti. Itu dari Banten itu. Kalau ada masyarakat ini ada lampu, pejuang Banten itu. Iya. Ada yang jarang di situ, ada yang ngurus pakamnya. Ini ada jalan ya? Gurunya, mantunya. Dia tinggal dulu kan di Jakarta, nama ada terminal Grogol. Nah, Grogol. Nah, rumahnya di belakang terminal Grogol. Jadi kedatangan orang Amin, diambil, habis itu tiba-tiba orang Amin ada hal mengganggunya. Di Jakarta Utara dekat rumah sakit Koja. Dari 09 kita ambil kanan lagi lurus, rumahnya kiri mentok lagi. Rumahnya biasa, belakangnya bikin 2 lantai, bukannya 4, perempuan 3, laki 1. Sarifah, kalau kata bahasa seganteng lagi bilang seganteng gitu. Bisa nikah ini kan kita satu wanita, itu namanya Jawati. Kita ke Bromas. Kalau nggak muat saya diet lagi 2 bulan muat. Pak, Bro. terang. Satu lagi buat ketua DPR. Iya. Boleh tuh. PJBN. Pas kan? Boleh. Terus Dia jalan Banten, Gus. liburan jalan Banten. Komando gimana? Begini dong. Oh ya. Pak. Belakangnya. Oh ini. Kulon Jalak Banten Nusantara. Berat. Udah linglung kita. Ini bukan dongeng Gus, baru dibuktiin. Ini bukan konon katanya, konon nyatanya. Kesini dulu aja. Saya kesini kamu puasa dulu apa? Supaya ada gampang terimanya. Kalau sekarang ini shock kita ini. Salah 2024 gue jadi pemimpin. Amin, ya Allah. Lagi mana enggak ngantuk, jam 4 masih ngobrol lagi. Iya. Itu butuh kalau kongres ya. Gara-gara dia juga ini ya sama tinggal bunuh.
Iya, asal dikasih cincin. Tunggu nyambel di ruang abang. Ya, luar biasa lah. Om. Jadi kasih cincin. Om terus. Luar biasa Siap. lah. Nah. Luar biasa. Iya nanti kesana aja kalau abang jangan yang ini punya kakek.